الذين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين حين شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فصل. وأول شيء يبدأ به المريد في طريق الله تصحيح التوبة إلى الله تعالى من جميع الذنوب، وإن كان عليه شيء من المظالم لأحد من الخلق فليبادر بأدائها إلى أربابها إن أمكن، وإلا فيطلب الحلال منهم، فإن الذي تكون ذمته مرتهنة بحقوق الخلق فإن الذي تكون ذمته مرتهنة بحقوق الخلق لا يمكنه السير إلى الحق. وشرط صحة التوبة صدق الندم على الذنوب مع صحة العزم على ترك العود إليها مدة العمر. ومن تاب عن شيء من الذنوب وهو مصر عليه أو عازم على العود إليه فلا توبة له. Sekarang musannif setelah menerangkan daripada di majelis kemarin kita terangkan bahwasanya awal daripada orang yang mau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu adalah namanya ba'its, ataupun adalah motivasi ataupun dorongan sehingga seseorang rajin dan menginginkan agar dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di majelis kita kemarin. Dan cara-caranya kemarin sudah kita terangkan. Nah, sekarang kata musannif, setelah seseorang mendapatkan daripada undangan ini, apa yang dia rasakan? Pastinya setiap daripada orang yang mendapatkan daripada undangan tersebut, akhirnya kalau seandainya dia adalah orang yang suka maksiat sebelumnya, dia menginginkan agar dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya ini? Maka caranya kata beliau yaitulah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka awal pijakan setelah dia mendapatkan daripada ba'is tersebut yaitu adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'alat 'azamatuh. Yang mana kata para ulama sya'nut taubah ini azim. Perkara taubat ini itu sangatlah besar, sangatlah agung. Tetapi apa? Sayangnya enggak semua orang merasakan daripada keagungan tersebut.
Gak semua orang merasakan daripada keagungan taubat tersebut. Bahkan sebahagian mengejek temannya ketika taubat. Taubat sudah ikamlah wahene. Di ulu-ulunya kawan nang taubat. Karena apa? Inya kada merasakan daripada kebesaran taubat tersebut. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan daripada perkara taubat ini dengan perumpamaan seseorang yang sedang bepergian dan dia memakai daripada onta. Kalau zaman sekarang ibaratnya hendak berjalan ke Banjar, masih parak ya ke Banjar, ke Samarinda. Pakai apa? Pakai mobil Land Cruiser. Ini ya kalau orang dahulu perjalanan jauh pakai apa? Pakai onta. Ibarat ini ya LC orang tuh Land Cruiser ini. Berapa harganya Land Cruiser inilah? Ada se-M lah. Lebih sekolah. Nah, di Land Cruiser tadi ngaran hendak bepergian jauh nih, diisinya hibak duit banyak sudah bakoper di situ. Apalagi kesan minum, kesan apa pernak-pernik dan sangguan hibak sudah. Karena apa? Makan di warung imbahnu nyaman, imbahnu kada ajar. Udah kita membawa dari rumah artinya biar nyaman. Macam-macam sudah diisi steak, adonan pizza. Sekira artinya menjadi jalan tinggal bandam aja lagi, tinggal masaki aja lagi. Nah. Ini orang hendak bepergian jauh ini pakai onta nih, Rasulullah SAW mengumpamakan. Dan di onta tadi hibak emas, perak, makanan-makanan seberatan hibak sudah. Akhirnya ketika inya berjalan di pertengahan perjalanan itu dia memperdapati daripada gurun pasir yang sangat luas. Sehingga kalau kita berjalan di tengah hari, jangankan di padang pasir nang luas, di aspal aja ya kalau ada pohon padahal dihiga-higa kayak parasanya lah uyuhnya panasnya pakai mobil kada base jingkar tebang tuh kepanasan pokokos bumbunan akhirnya apa jalan ini orang di atas onta ini luar biasa panasnya ini di tengah terik matahari yang panas di gurun pasir pulang otomatis luar biasa panasnya. Kalau sudah panas itulah di perjalanan jauh itu ada fata morgana biasanya. Nah kayak banyu apa karena ini merasa haus, merasa ini melihat fata morgana akhirnya melihat nang kayak banyu. Segar benar artinya banyu itu diminum. Nah, ininya di tengah perjalanan. Sekalinya di tengah-tengah gurun pasir tadi dia memperdapati daripada pohon nang rindang. Napalah habis berjalan di gurun pasir nang sangat luas panasnya ada pohon nang rindang. Oh malah nyaman benar aku duduk di situ artinya nyaman benar santai di sana. Udah pinggirakan onta, ikat onta. Pernak-pernik keluarkan. Kesan bepanggangan dikeluarkan. Wah dikeluarkannya nih. Ayam, daging, iwak nila, iwak apa lagi? Terakulo, keluarkan seberatan nih nang nyaman. Apa ngarannya lah nang nyaman bener tuh iwaknya. Di daerah Kota Baru tuh ada biar nyaman bener. Iwakna paling ngarannya apalagi ngarannya kadingat lagi ulun nah. Nyaman bener iwakna tuh. Nah, ibaratnya iwakna itulah nyaman pada tangiri iwakna. Iwak nyaman sudah kayak itu kan. Napakah ngarannya lagi kadingat lagi ulun nah. Bambangan nyaman tuh. Ada lagi kawannya Bambangan tuh nyaman bener juga sudah. Tahu ada di Sewarangan sini lah Bambangan lah. Ada ya kalau ada lagi napa lah yang ngarannya kadingat lagi ulun nang kayak kakap nang kayak Bambangan ada ngarannya menangin. Nah ya sedap bener menangin itu. Ini hanya panas nih jalan ya kalau tetamu pohon nang rindang tadi menangin ada turunakannya kayu bakar ini dan sebagainya. Menangin ada siangnya sudah bersiang ya Allah tinggal bakar aja lagi bakar ya. Nyaman bener sudah nih bakar olah teh olah kopi macam-macam sudah rokok selup dikeluarkan sudah bukan nambah rokokan mbah itu napa mbah sudah dikeluarkan makan ya kalau wah sedap bener tuh bang sudah karena apa habis perjalanan uyuh bener tetap bunyi pohon nang rindang tadi akhirnya makan kanyang barut sudah minum kopi sudah lalu masam itu kel berokok sudah juga
nah menghisap rokok. Imbah sudah kenyamanan makan tuh apa rajin datang, lalu mengantuk angin sepoi-sepoi di bawah pohon rindang, wah sedap benar artinya. Akhirnya apa, orang ini teguring di bawah pohon tadi. Imbah teguring, bangun-bangun, onta nang inya bawa tadi hilang. Napa lagi, emas nang inya bawa hilang. Oma kiloan sudah emas dibawa. Perak nang inya bawa hilang. Sasanguan hilang. Kalau masih perjalanan jorong ke Banjar, dipelihari banyak aja lagi. Taksi kawai jadi kawai. Ini di tengah gurun pasir mengawai siapa? Maka nang kayak apa perasaan orang tadi lah. Sedih benar orang ini. Ya Allah, artinya sudah di tengah gurun pasir, makanan habis, orang nang singgah kadeda, emas habis, onta sebutingannya tunggangan habis. Sedih benar orang ini. Nang kayak apa perasaannya? Pastinya sedih benar ini. Ibaratnya tuh deh, mau Land Cruiser, hanyar nukar Land Cruiser, isinya hibak, haro Land Cruisernya hilang. Nang kayak apa lah? Sedih benar. Jadi saking sedihnya mau kepala, artinya guring aja sudah nang kayak ini. Teguring pulang orang ini. Imbah teguring, tebangun pulang. Sekali tebangun haro Pak, onta tadi ada pulang. Sekalinya haro, onta hilang tadi di mimpi aja. Di mimpi aja sekalinya onta tadi hilang. Sekalinya onta tadi masih ada. Nah kayak apa perasaannya lah, habis kehilangan onta, haro onta tadi ada di hadapan. Emas nang inya bawa masih ada. Luar biasa girangnya, luar biasa senangnya. Nah kata Rasulullah SAW, perumpamaan orang yang bertaubat setelah inya lari daripada Allah SWT, suka maksiat, itu bagaikan perasaan orang yang kehilangan onta di tengah padang pasir. Imbah itu tak mau pulang. Itu cuma perumpamaan. Dalam artian apa? Allah SWT lebih senang lagi kepada hamba-hambanya yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ujar para ulama, sya'nut taubah azim. Perkara taubat itu sangatlah besar, sangatlah agung. Tapi apa? Banyak daripada orang yang tidak menyadarinya, daripada kebesaran daripada taubat tersebut. Apakan lagi kalau kita lihat seseorang hamba yang suka maksiat ini, dia tidak bisa melakukan apapun, dia tidak bisa menjadi orang kaya atau lain sebagainya kecuali dengan pemberian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menghirup pernafasan dengan pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala nggak membutuhkan kepada orang tersebut, nggak butuh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Tetapi apa? Kita yang membutuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apakan lagi ketika kita bertaubat, mungkin saja Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita daripada azab. Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung mencabut daripada nyawa kita. Ini kemungkinan besar ini. Jelas itu ya. Tetapi apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala masih saja mengulur waktu bagi kita ketika kita bermaksiat, dibukakan daripada pintu taubat. Yang mana pintu taubat ini adalah pintu yang dibuka dan kita ketika memasukinya nggak ada ujungnya, nggak ada habisnya. Coba kalau kita lihat ya, orang-orang yang kafir ini maksiat ini, dia menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan bagi dia pintu taubat dengan masuk Islam. Terus orang yang sudah masuk Islam, orang mukmin, ketika dia bermaksiat, Allah Subhanahu wa Ta'ala bukakan bagi mereka pintu taubat. Bagaimana taubatnya? Yaitu adalah dengan bertaubat, berhenti daripada maksiat dan lain sebagainya daripada yang akan kita terangkan. Bahkan apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan lagi daripada pintu taubat lebih besar lagi ini. Orang ini nggak pernah maksiat, Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan bagi mereka pintu taubat, yaitu apa? Taubatnya dengan semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan para anbiya dan para mursalin, mereka setiap hari bertaubat, mereka setiap hari beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang kita sering dengar bahwasanya para sahabat ketika duduk dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata mereka, Rasulullah SAW ketika kami duduk, beliau beristighfar tidak kurang daripada 70 kali.
Beliau mengucapkan Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu dihitung sama sahabat 70 sampai 100 kali. Itu di dalam satu majelis. Kadang pindah lagi, istighfar lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini Rasulullah SAW. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu taubat kepada siapapun, hatal anbiya wal mursalin. Tapi beda ya taubatnya tadi. Kalau taubat orang yang masuk kafir, dia menyelamatkan dia daripada neraka. Taubat daripada orang maksiat, akhirnya dia menjadi orang yang taat. Orang yang taat menjadi dekat. Para anbiya menjadikan magam mereka semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita mau lihat daripada hikmahnya di sini apa? Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu taubat kepada semuanya. Nama istighfar bagi para anbiya, masuk Islam bagi orang kafir, orang yang pemaksiat, itu semua namanya taubat. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala saking menginginkan agar para hamba-hamba ini bertaubat. Dalam artian apa? Jangan malu kita bertaubat. Jangan malu bertaubat. Karena apa? Karena kata-kata taubat ini bukan cuma untuk orang kafir, bukan cuma untuk orang yang pemaksiat, tetapi orang-orang yang sudah dekat pun mereka dinamakan dengan taubat. Taubat adalah suatu nama yang mana itu umum bagi setiap para orang-orang yang mau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Luar biasa. Saking pengennya Allah Subhanahu wa taala menginginkan daripada hamba-hamba agar bertobat. Dalam artian apa? Wahai hambaku, bertobat. Jangan malu dikatakan bertobat. Kan orang kadang malu. Ayo sadang dah, Tuhan artinya sadang sudah bertobat. Wah, ikam ini ngapa bertobat? Kurang adab, kurang ajar ikam ini lan Tuhan menyuruh bertobat. Jangan malu. Karena apa? Taubat tersebut diberikan nama taubat tersebut hatta alal anbiya wal mursalin sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Ini saking apa? Saking sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dalam artian apa? Apakah ada udzur lagi bagi kita untuk tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala bagaimana rahmatnya kepada kita? Bahkan pada setiap malam Allah Subhanahu wa taala di akhir sulus minal lail mengucapkan dan berseru kepada para hamba-hambanya, hal min mustaghfirin, hal min taibin, apakah ada yang mau istighfar, ada yang mau taubat, hal min talibi hajatin, apakah ada orang-orang yang mau hajat, minta hajat, minta sama Allah Subhanahu wa taala. Itu Allah Subhanahu wa taala saking sayangnya kepada hamba-hambanya ini. Makanya apa? Kata para ulama, sedang bujur orang-orang yang suka maksiat ini, sudah Allah SWT luar biasa pemurahnya kepada kita dengan membukakan terus daripada pintu taubat, malah dia nggak mau bertaubat masih. Ini luar biasa pembangkangannya kepada Allah SWT. Nah, sekarang kalau kita mau bertaubat, bagaimana caranya? Maka kata para ulama, kalau kita mau bertaubat itu fil haqiqah dengan 3 perkara ini. Dia harus mengetahui atau paling tidak merasakan daripada 3 perkara ini. Yang pertama yaitu adalah ilm. Yang kedua yaitu adalah namanya hal. Jelas itu ya. Adapun yang ketiga yaitu adalah amal, kata para ulama. Jelas itu ya. Ada ilm, ada hal, ada amal. Coba kita satu persatu ya kita jelaskan. Apa yang dimaksud dengan ilm? Yang dimaksud dengan ilm di sini yaitulah pengetahuan. Bi'annahu abdun, bahwasanya dia adalah hambanya Allah Subhanahu wa taala. Setiap daripada kita itu adalah hambanya Allah Subhanahu wa taala. Dan apa lagi? Wa annahu sayugafu baina yadayillah Subhanahu wa taala, dan dia bakalan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap daripada kita bakalan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa annahu 'asha hayatan qasirah tukhtamu bil maut, dan dia mengetahui bahwasanya dia hidup cuma sementara, yang mana itu kehidupan bakalan ditutup dengan kematian. Semua, maupun orang kaya maupun orang miskin, orang mulia ataupun tidak, bakalan meninggal dunia semuanya. Tsumma yuhasabu ala ma kana alaihi fi hadhil hayatil qasirah, kemudian dia bakalan dihisab nanti di akhirat. Perjalanan dia daripada kehidupan yang pendek ini bakalan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap daripada orang-orang yang beriman, mereka meyakini bahwasanya mereka bakalan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sendirian, dengan tanpa ada wasithah, dengan tanpa ada penerjemah, langsung dia dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala, kata para ulama, di hari kiamat kelak
bakalan menyerukan seperti ini. Kata Allah SWT, abdi, wahai hambaku, atadzkuru yawma kadza, apakah engkau ingat daripada hari ini dan itu, pada hari ini, wa sa'ata kadza, dan jam ini, bahkan detik ini, detik ini, detik ini, detik ini, apakah engkau ingat? Wa yaqulu lahu abdi yauma ghalaqta ala nafsika al-abwab wastatarta an min a'yuni khalqi, wahai hambaku, pada suatu hari itu engkau menutup pintu daripada para makhluk. Sedangkan apa? Karena apa engkau menutup pintu? Karena malu dengan para makhluk. Padahal sedangkan aku selalu melihat kepadamu. Walaupun engkau tutup pintu, engkau masih kelihatan, masih aku lihat. Terus apa lagi? Ketika dia menutup pintu, apa yang dia rasakan? Karena kalau terbuka pintu kelihatan sama orang, malu. Padahal Allah SWT selalu melihatnya. Apakah dia tidak malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh? Akhirnya dia menampakkan daripada maksiat-maksiat yang tidak dilihat sama orang, padahal Allah SWT melihat daripada maksiat tersebut. Oleh karena itulah kata Allah SWT, lima taj'aluni ahwanun nadhirin. Kenapa kok engkau malah menjadikan aku sebagai zat yang paling rendah pandangannya? Maksudnya apa? Tidak menganggap bahwasanya Allah SWT selalu melihat kepada kita. Inilah yang bakalan diucapkan sama Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para makhluk-makhluknya. Terus ketika kita dihadapkan kepada Allah SWT, kata Allah SWT, aujadtuka minal adam, engkau telah aku jadikan daripada yang awalnya tiada. Hamalatka ummuk, ibumu mengandungmu, wa wada'atka, dan dia melahirkanmu, dan habis itu apa? Disusui, dibesarkan, dan lain sebagainya. Padahal apa? Itu semua adalah nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan. Coba kalau seandainya ibu-ibu nggak ada kasih sayang sama anaknya, subhanallah, setiap daripada ibu-ibu mereka mempunyai daripada kasih sayang kepada anaknya. Coba kalau seandainya dia tidak mempunyai kasih sayang kepada anaknya, dibiarkan saja. Siapa yang mengasihi daripada kasih sayang tersebut? Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus apa? Tiba-tiba sudah besar, dia malah membangkang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba sudah beranjak dewasa, dia malah maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dia malah nekat di dalam membangkang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan tanpa tahu malu. Dengan tanpa sedikit pun mengingat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kaifa wajahta ni'ami, bagaimana engkau melakukan dan melaksanakan daripada nikmat-nikmat yang aku kasih. Hal wadhaftaha fima yurdini ank, apakah engkau melakukan daripada sesuatu yang bisa meridhokanku, yang membikin aku senang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini semua daripada kita meyakini, semua daripada kita mengiktikadkan bahwasanya ini ada berada di hadapan mata kita. Ketika kita meninggal dunia, semua daripada kita, siapapun itu, maupun orang alim maupun tidak, maupun orang yang kaya ataupun tidak, bakalan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Belum lagi apa? Setiap daripada kalimat yang kita ucapkan ini selalu ditulis. Semua daripada kalimat tersebut ditulis. Mau kita bercanda, mau kita serius, mau kita berbohong, mau kita benar, ucapan kita semua ditulis. Nah, sebahagian daripada orang ketika mendengar bahwasanya ditulis, mereka mengatakan apa? Oh, ini kejam banget ini, sadis, ketat banget Allah SWT kok setiap daripada pekerjaan ditulis. Padahal apa? Kalau dia memandang daripada suatu hikmah yang lain, itu bukan kekejaman, bukan suatu ketat itu, pengetatan itu bukan. Karena apa? Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mewakilkan dua malaikat kepada kita bukan karena ketat kepada kita, tetapi apa? Kita ini adalah orang yang penting di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana di dunia ini kalau bukan orang penting, mana ada reporter yang datang mendekatinya, mana ada daripada kameramen atau youtuber datang kepada dia. Karena apa? Bukan orang penting. Coba kalau orang itu penting, presiden ataupun dia orang yang mempunyai kepentingan di kampung sana, pembakal ini lain sebagainya, atau orang kaya, atau dia banyak punya mobil yang bagus, akhirnya apa? Kameramen
reporter, semuanya mereka berdatangan berbondong-bondong untuk mendekati daripada orang tersebut. Ada yang ngemerah, ada yang menulis daripada kata-katanya, ada juga yang mendengarkan nanti ditulis katanya. Oh, ada juga yang cuma ngasih rekaman, ada yang pakai kamera, ada yang langsung live streaming dan lain sebagainya. Karena apa? Orang tersebut orang penting. Coba kalau orang-orang pinggiran kampung, yang nggak penting, ngapain datang kameramen tersebut? Kameramen, reporter yang menulis itu semua, mereka datang karena kepentingan orang tersebut. Nah, kita ini seorang hambanya Allah Subhanahu wa taala. Saking pentingnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala mengirimkan daripada 2 malaikat yang selalu meneliti dan mengikuti kita. Ini kalau kameramen atau siapa namanya reporter paling sejam 2 jam bulik sudahnya. Tapi malaikat ini pagi, sore, siang, malam selalu mengikuti kita. Berarti apa? Kita jauh lebih penting daripada orang kaya tersebut. Kita jauh lebih penting daripada orang-orang yang penting tersebut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala saking sayang kepada kita mengirim daripada 2 malaikat tersebut. Oleh karena itulah dari sini kalau kita tahu bahwasanya setiap daripada perbuatan kita ditulis sama Allah Subhanahu wa taala. Kita penting di sisi Allah Subhanahu wa taala dan catatan-catatan tersebut bakalan disebarkan kelak di akhirat. Bakalan diperlihatkan di akhirat kelak. Nah, tetapi bedanya kalau orang bertaubat itu setiap daripada keburukannya, yang penting dia bertaubat taubah shadiqah, diganti sama Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan. Sampai-sampai di hari kiamat kelak katanya ada salah seorang daripada yang suka maksiat, dia dari muda kelakuan maksiat, tapi di akhir hayatnya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa? Ketika disebutkan daripada amalnya, Allah Subhanahu wa taala mulai dengan a'malus shalihah. Disebutkan daripada amalus shalihah. Ini bukannya senang dia ketika disebutkan daripada amalus shalihah. Karena apa? Habis amalus shalihah nanti bakalan disebutkan daripada amal yang buruk. Takut dia. Ya Allah, orang-orang sudah pada kaget. Amalnya luar biasa, amalnya ini, amalnya itu, amal itu. Tapi dia tahu bahwasanya banyak amal keburukan ini. Ya Allah, gimana ini? Amal keburukan bakalan dibuka sama Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa? Dia ketakutan. Tetapi apa? Setelah selesai disebutkan daripada amal salehah, tidak ada satupun daripada amal buruk yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan apa? Amal-amal buruk tersebut digantikan sama Allah SWT dengan kebaikan. Sampai-sampai dia bilang, ya Allah, hambamu ini tidak pernah melakukan itu, tidak pernah melakukan daripada ibadah tersebut, malah masih banyak daripada maksiat yang belum engkau sebutkan wahai Allah SWT. Maka kata Allah SWT, qad buddilat sayyi'atukal hasanat. Semua daripada sayyi'atmu, keburukanmu itu telah kugantikan dengan hasanat. Hakadha karamullah Subhanahu wa taala. Inilah apa namanya dermawannya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Kalau kita sudah dengar kayak gini, apakah kita masih malas untuk bertaubat? Luar biasa ini. Sudah mempunyai Tuhan Allah Subhanahu wa taala yang maha perkasa, yang mungkin mengadab kita, yang mungkin mempermalukan kita di tengah-tengah orang banyak, tapi malah ditutupin sama Allah SWT. Coba kalau kita lihat daripada kelakuan kita yang dulu, mungkin banyak daripada orang-orang di antara kita yang pemaksiat. Kalau seandainya dibuka daripada maksiatnya itu, luar biasa malunya. Mungkin teman-temannya yang dekat sama dia nggak mau lagi dekat sama dia. Makanya biasanya artis-artis kadang ada yang ketangkap kamera, viral di dunia maya, karirnya langsung turun, langsung jatuh karirnya. Karena apa? Kelakuan yang malu tersebut kalau terbuka orang nggak mau lagi dekat. Ini Allah Subhanahu wa taala padahal maha melihat kepada kita. Allah Subhanahu wa taala mempunyai 2 malaikat yang bisa saja Allah Subhanahu wa taala membuka daripada aib tersebut kepada kita. Karena CCTV-nya Allah Subhanahu wa taala jauh lebih canggih daripada CCTV yang ada ini. Seperti yang kita terangkan daripada sifat jannah, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Tapi apa? Allah Subhanahu wa taala malah menutupi daripada aib kita. Bahkan hamba-hamba sesama makhluk kalau tahu daripada aib temannya, dia tutupi
itu termasuk daripada orang yang bakalan ditutupi oleh Allah SWT daripada aibnya di hari kiamat. Dalam artian apa? Allah SWT saking tidak maunya membuka daripada aib kita, sampai-sampai kita, teman-temannya orang mukmin, kalau lihat kita berbuat maksiat, disuruh sama Allah SWT agar menutupi. Karena apa? Karena kalau seandainya dia menutupi, Allah SWT akan tutupi juga aibnya kelak di hari kiamat. Wah kata, sudah mendengar kita seperti ini. Ilm ini namanya. Kita mengetahui bahwasanya itu semua bakalan dibukakan sama Allah SWT. Allah SWT sangat sayang kepada kita. Dan apakan lagi, ketika kita bermaksiat, takutnya ketika kita bermaksiat belum bertaubat, atau di tengah-tengahnya kita dicabut oleh Allah SWT daripada nyawa kita, apa yang kita lakukan? Tapi apa? Allah SWT selalu memberikan kita kesempatan, selalu memberikan daripada kita kesempatan agar kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Ini kematian gak bisa diatur strategi. Orang kan sebagian, misalnya kalau mau pertandingan bola ini, masih bisa kita ngatur strategi biar nggak kalah gimana, biar nggak kebobolan gimana. Kalau kematian nggak ada yang bisa ngatur strategi. Oh, saya nanti kalau sudah mau mati, sudah mau meninggal dunia, sudah malaikat mau datang, saya atur seperti ini. Nggak ada yang tahu, nggak ada yang bisa mengatur daripada strategi. Apakah kita masih berani bermaksiat kepada Allah SWT? Kenapa kita nggak mau taubat kepada Allah SWT? Ini luar biasa sudah keterlaluan orang-orang yang tidak mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Nah, kalau kita tahu bahwasanya ini semua yang barusan kita terangkan, akhirnya apa? Itu menimbulkan daripada suatu natijah, suatu buah, yaitulah apa? Yaitulah yang namanya hal. Apa hal? Yaitulah asy'ur bin nadam. Kita merasakan daripada penyesalan daripada maksiat-maksiat yang kita lewatkan. Kita merasakan daripada pengharapan agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni daripada dosa kita. Inilah yang dinamakan hal. Oleh karena itulah katanya dulu ada salah seorang yang suka maksiat ini datang kepada orang yang ahli ibadah, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, min ahlillah ini. Dia datang. Akhirnya dia datang kepada orang tersebut, kalau seandainya saya mau bertaubat, apakah pintu taubat masih terbuka kepada saya, katanya. Maka kata ulama tersebut, in sadaqta, kalau engkau benar pastinya pintu daripada taubat selalu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadamu. Akhirnya apa? Orang ini senang bertaubat langsung. Ketika pulang di pertengahan perjalanan dia terhenti. Balik lagi dia. Ketika balik, akhirnya apa? Dia datang kepada orang alim tadi lagi. Ngapain datang? Menanyakan, wahai ahlul ilm, wahai ahlillah, wahai syekh, ketika saya maksiat kemarin, apakah Allah SWT lihat saya maksiat? Ketika saya memperbuat ini, apakah Allah SWT selalu melihat? Maka kata syekh tersebut, naam, pastinya Allah Subhanahu wa taala selalu melihat daripada perbuatanmu. Akhirnya apa? Orang tersebut langsung meninggal dunia. Kenapa kok meninggal dunia? Karena apa? Ketika pertama kali dia datang, dia memikirkan apakah taubat diterima apa enggak. Saya ini bakalan masuk surga, apakah masuk neraka? Itu pastinya perkara surga, perkara neraka enggak ada yang menganggap remeh nih. Tapi apa? Setelah dia di perjalanan, pemikirannya tambah dalam. Dan dia merasakan daripada hal yang lebih besar lagi, yaitu apa? Apakah Allah SWT melihat daripada perbuatan gue itu? Oh, kenapa kok saya nggak tahu malu? Allah SWT telah memberikan nikmat, malah saya membangkang. Akhirnya ketika dia teringat daripada itu, sampai-sampai dia meninggal dunia. Wah, kata, ini namanya hal asy'ur bin nadam tadi. Makanya akhirnya apa? Dia mendapatkan daripada syarat taubat yang pertama, yaitu nadam. Dengan hal tersebut yang disebabkan daripada ilmu, dapat daripada syarat pertama, yaitu nadam. Ketika dia menyesal, maka kita katakan dapat lagi daripada syarat kedua. Apa? Yaitu al-azam alla ya'ud ila tilkal ma'asiyah. Dia mentekadkan di dalam hatinya bahwasanya dia tidak mau lagi mengulang daripada maksiat yang pernah dia lakukan. Nah, ketika dia menyesal, ketika dia tidak mau mengulangi lagi, maka disinilah dapat daripada yang ketiga tadi. Kan ada ilm, ada hal, ada fi'il. Yang mana fi'il tersebut itulah apa?
Al-igla. Inilah yang dinamakan dengan syarat taubah al-igla. Makanya kalau sudah ada ilm, hal sama amal, maka kita katakan dapat igla, maka semua daripada syarat taubat yaitu adalah apa? An-nadam wal igla anil wal azam alla ya'ud ila tilkal ma'siyah wal igla, itu semua dapat. Dan ini pastinya kalau cuma berkaitan sama Allah Subhanahu wa taala, enggak ada kaitan sama manusia. Adapun kalau seandainya ada kaitan sama manusia, pernah memukul seseorang, pernah menzalimi seseorang, pernah mengambil daripada harta orang, maka kita katakan fi'il tersebut ditambah lagi, yaitu adalah apa? Yaitu adalah dia raddul madzalim, mengembalikan daripada apa-apa yang pernah dia lakukan, yang pernah dia menzalimi daripada seorang. Dalam artian kalau mengambil harta orang, dia balikan daripada harta tersebut. Kalau dia pernah memukul orang, minta maaf sama orang tersebut. Kalau pernah menghibah seseorang, minta maaf. Kalau pernah menggosip seseorang, minta maaf. Karena apa? Ini adalah sesuatu perbuatan maksiat yang perlu kita agar bertaubat dan perlu kita balikan dan kita maaf kepada orang tersebut. Inilah yang dimaksud sama Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Kata beliau, wa in kana alaihi syai'un minal madhalimi li ahadin minal khalqi falyubadir bi ada ila arbabiha in amkan. Tapi ini kalau mungkin, katanya kalau nggak mungkin gimana? Hah? Dia pernah mengambil harta orang miliaran. Hah? Nggak mungkin ini. Maka kita katakan apa? Dia harus datang kepada orang tersebut, jujur, minta maaf. Nggak bisa lagi kembalikan. Ya lah situ ya. Kalau dimaafkan, alhamdulillah. Kalau enggak dimaafkan, maka udah banyak-banyak minta istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyak kita beramal saleh agar Allah Subhanahu wa taala kelak di hari kiamat memberikan kepada orang tersebut perasaan agar dia memberikan maaf kepada kita. Karena ini adalah karunia Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mau mengulanginya lagi dan kita banyak-banyak daripada beramal saleh, Allah SWT senang sama kita. Orang tersebut murka, Allah SWT mugallibal qulub, merubah daripada hati seseorang yang insya Allah dengan berkat kesungguhan dan ketekatan kita tersebut yang benar, akhirnya Allah SWT membalikkan daripada hati seseorang yang murka menjadi cinta kepada kita. Akhirnya kita dimaafkan daripada orang tersebut. Semoga dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada hamba-hamba yang pengen bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar taubat, dan yang mana akhirnya kita merasakan daripada hal yang diberikan ketika kita mendengarkan daripada ilmu tersebut dan kita mengamalkan daripada itu, akhirnya kita menyesal, akhirnya kita tidak lagi mengulanginya, akhirnya kita berhenti daripada melakukan tersebut dan tidak ingin sekalipun daripada hati kita untuk mengulangi daripada itu tersebut. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemudahan agar kita bisa membalikkan daripada hak-hak orang. Allah Subhanahu wa taala mempermudah kepada kita agar kita dimaafkan daripada orang tersebut, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kasih sayang di dalam hati orang tersebut kepada kita yang pernah bermaksiat ataupun menzalimi dia. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anhum alaih waffiqna lil khair wa inna alaih. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anhum alaih waffiqna lil khair wa inna alaih. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anhum alaih waffiqna lil khair wa inna alaih. Allahumma ghdhif fi qulubina raja'ak waqta' raja'ana amman siwak حتى لا نرجو أحدا غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون قد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم
سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الرحمن بالغيب بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن لمن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون يا من وصل المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون ما ليعلم الذي فطرني وإليه ترجعون يغيظ من دونه آلهة للرحمن بذلة الشر إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون فغفر لي ربي وجعلني من المكرمين ما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين وإذا فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون وإن كل لمن جميع لدينا محضرون وآية لهم أرض ميتة أحييناها جعلنا بها جنة من نخيل وعناب وفجرنا بها من العيون ليأكلوا من ثمره وعن ما يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ظلام الليل نسلخ منه والنهار فإذا هم مظلمون والشمس تجلى مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل لا شمس ينبغي أن تدرك القمر والليل سبيق النهار وكل في فلك يسبحون لهم أنها من الوجود وخلقنا لهم من مثله ما يركبون إن سنكركم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون رحمة منا ومتاعا إلى حين وما تأتي من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم بكم فرزقهم الله الذين كفروا نذبهم الله يشاء الله العامة إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا الصيحة وإذا تأخذهم هم يعصمون في صور بيدا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقادنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان لله صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا لا تجزون إلا ما كنتم تعملون هم أزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون قال من رب رحيم سلام قال من رب رحيم أمتاجون أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ظلموا جبال كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون الإسلام فاليوم كنتم تكفرون اليوم نعذب العفوهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نسأل ما شأنهم على مكانتهم وسط عمودهم ولا يرجعون وما علمنا شعرنا ينبغي لا إن وإلى ذكر قرآن مبين لينذر من كان يحيي القول على الكافرين أولم يروا أن
وجعلنا لها لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون لله آلهة لعلهم ينصرون يستطيعون أسرعهم وهم لا جد محضرون ولا يهزمك قولهم إنهم يشرون ما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة بيض وهو سميع مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال به إذا ما وهي رميم قل يا الذي أنسى والله رب الخلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بل هو خلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. عند الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم صل على محمد وعلى اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. المصطفى رسول الله وعلى سيدنا رسول الله وجه سيدنا رسول الله وأصحابه سيدنا رسول الله وأنصار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح أنن جميل بن صالح طلحة بنت آغين. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. أمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حمدا دائما حمدا شاكرا حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء كما أثنيت على نفسك. لك الحمد قبض رضا ولك الحمد بعض رضا ولك الحمد دائما أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على زيت المعلمة الرحمة ونجل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم عليه يا ذا البهاء والجلال بكرة وعاصلا ثم تسوى بجلك إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله سلامه عليهم أجمعين وأن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة مجاهدين وقلدهم بالدين والعلماء العاملين والبقاء والمحادثين والقراء والسرين وساداتنا وصبية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح من قرنها هنا بسببهم وتلي القرآن العظيم أن تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى روح من ضجهم وقربه المسلمين كافة نمت لهم سير ولا سير لهم. اللهم الجميع برحمتك وعصقنا وإياهم ببسه جنتك ضرنا يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح آباء وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله سلامه عليهم أجمعين وأن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلهم بداء له من النار. اللهم اجعلهم بداء له من النار. اللهم اجعلهم بداء له من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مسواهم إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لهم بداء له من النار وبكك له من النار وأزكى له من النار وهجبة له من النار ونجاة له من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفر يا أرحم الراحمين. ارفع لهم الضراجر دعب لهم والحسنات فكبر عنهم سيئات وادخلهم جنة مع الأولياء والصهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم. Malam Sabtu ini kan 1 Juni. Tanggal 10 nanti tanggal berapa deh? Ya udah jenis bang. Hp-nya